Hace 3 años, publiqué este exitoso video sobre el origen y significado de los nombres de países europeos, así que decidí hacer una actualización. Los nombres no han cambiado, pero podemos profundizar un poco más. Sin una introducción larga, vamos directo al grano. Las marcas de tiempo están abajo. Si quieres saltar a un país específico, iré de oeste a este porque soy portugués y quiero empezar por mi país. El nombre de Portugal viene del Portus Calais romano celta, que se refería a la región aproximada donde hoy están Porto y Villa Novgaya. Portus proviene del latín para puerto. Cale no tiene origen claro, pero podría vincularse al pueblo Gala Ecci de la región. Algunos dicen que podría significar puerto, pero entonces sería puerto. Existe una diosa celta llamada Cala, lo que es posible. Y el caso de Irlanda también está relacionado con una diosa celta. Irlanda es una adaptación al inglés del término celta ade, que a su vez proviene de Eru, quien es una diosa en la mitología irlandesa. Creo que Eru es la figura divina en el universo de El Señor de los Anillos de Tolkien. Es interesante. No se sabe el origen del nombre de la diosa irlandesa, pero se cree que representa el agua. Así que el nombre significaría agua que fluye. Entonces, Irlanda sería la tierra del agua que fluye. Gales es más complicado. El nombre Gales en inglés viene de la antigua palabra Gael, que significa extranjeros. Los anglosajones usaban ese término para los britanos celtas, aunque ellos eran los forasteros y los celtas los nativos. El nombre galés para Gales es Cymru, un buen ejemplo de caso, donde el exónimo, es decir, cómo llamamos a un país en inglés como forasteros, es diferente al endónimo, que es cómo ellos se llaman a sí mismos en su propio idioma. Cymru viene del británico Combroghi, que significa compatriotas o paisanos, lo contrario al significado de Gales. Cuando se trata de Escocia, literalmente significa tierra de los escoceses, basado en el nombre romano para la región, que estaba habitada por la tribu Scoti. El endónimo gaélico es Alba, que proviene de Albión, conectado con el término indoeuropeo para blanco, tal vez relacionado con la región nevada que describe. Para finalizar con Gran Bretaña, Inglaterra proviene de tierra de los anglos, refiriéndose al pueblo anglo que emigró a Bretaña desde la zona de Dinamarca. Bretaña en sí proviene del latín Britannia, que viene de los Bretani, los habitantes originales de la isla, un nombre celta. Eso quizás significaba algo como gente pintada, así que Bretaña sería la tierra de la gente pintada, supongo. Regresando al continente, tenemos España, que también deriva del término latino Hispania. Parece que los propios romanos obtuvieron su término de influencias fenicias. Los fenicios establecieron colonias en la actual España y quizá llamaron así a la península. Dos significados distintos, pero ambos ligados a lo que la tierra les daba, en cuanto a recursos para comerciar. Francia, curiosamente, tiene una raíz germánica. De hecho, su nombre original era Francia, que literalmente significa tierra de los francos. Así que tal vez Francia. Los francos eran una tribu germánica, que estableció un reino en la antigua provincia romana de la Galia, durante la época de las invasiones bárbaras de Europa y el colapso del Imperio Romano de Occidente. Su nombre es de origen incierto, pero muchos piensan que podría estar relacionado con la palabra protogermánica francón, que significa algo así como lanza. Tal vez hablaba del tipo de armas que usaba la tribu en combate. El antiguo nombre de la Galia proviene del latín Galatia, o Galia, que a su vez tomó su nombre de la tribu local Gali. La etimología helenística de la antigua Grecia vincula ese nombre con el término Gala, que significa leche. Quizá por la piel muy pálida de los galos, algo que aún es común en Francia hoy. Entre Francia y España está Andorra, cuyo origen es fascinante. Hay 3 teorías y nadie coincide en cuál es la más probable. Quizá provenga del árabe Addara, que significa bosque espeso por el paisaje. Puede derivar del término vasco Anduria, de significado similar, o de Carlomagno, quien supuestamente nombró la región al visitarla, llamándola Andor, en referencia al valle bíblico de Endor, que luego evolucionaría a Andorra. La luna ficticia de Endor en Star Wars es un entorno densamente boscoso.
Tal vez Jorge Lucas sea fan de la etimología. Haciendo una breve parada en Mónaco. Su nombre proviene de la antigua Grecia. Donde hoy está Mónaco era una colonia griega. Monoikos, que significaba casa única, según la leyenda hacía referencia al templo local dedicado a Heracles o Hércules. De hecho, el nombre romano para la región más tarde fue Portus Herculis Monaeci, del nombre latino Bélgica. Probablemente Julio César eligió el término para nombrar una provincia romana habitada por los belgas, una tribu celta o germánica. El nombre de la tribu significaba hincharse de ira en batalla y venía de la raíz protoindoeuropea belg. No creo que los belgas sean personas enojadas hoy. Quizá el nombre ya no sea preciso. Los Países Bajos, en cambio, tienen un nombre autoexplicativo. Significa tierras bajas. Por la poca elevación del país, gran parte bajo el nivel del mar. Históricamente, muchas fuentes llaman al país Holanda, nombre que viene de la antigua palabra holandesa Holtland, que significa tierra boscosa. Supongo que antes había un bosque importante ahí. También llamamos holandeses a los habitantes del país, relacionado con la etimología de Deutsch. Y aprenderemos sobre eso cuando lleguemos a Alemania, que es justo ahora, porque Alemania es un gran ejemplo de un lugar. Cuando el endónimo y los exónimos difieren mucho, algunos países tienen hasta 5 nombres distintos. Los franceses lo llaman Alemain, por la tribu Alemani. En inglés decimos Germany, por la tribu Germani, que dio a los romanos el nombre Germania. En alemán se llama Deutschland, que significa tierra de los Deutsch o de la gente. Deutsch proviene del antiguo alto alemán Diestisk, con el mismo significado. Era la tierra donde vivía su gente, por eso la llamaron así. Hice un video sobre esto, si quieres una explicación más detallada. Dutch, como llamamos a la gente de los Países Bajos, tiene una etimología relacionada, porque, bueno, todos provenían del mismo pueblo antiguo original, o al menos así los veían los forasteros. Moviéndonos hacia el sur, tenemos Suiza, que significa tierra de los suizos, un término que ahora está en desuso, pero que antes se usaba para describir a la gente del país. En inglés se refería al cantón de Suisse, uno de los principales del país. Se empezó a usar para todo el país, como cuando llamábamos Holanda a los Países Bajos, aunque solo es una parte del territorio. El cantón de Schwyz debe su nombre al término alto alemán Sweden, que significa quemar, por la tala de bosques para construcción. Sin embargo, el nombre latino del país era Helvetia. De hecho, el dominio oficial del país es Confederatio Helvetica. Recibió su nombre de la tribu Helveti, que vivía allí, pero no encontré el significado del nombre. Concluyendo la zona del Benelux, está Luxemburgo. Su nombre medieval es lo más complicado que he visto. Se llamaba Lusa, una fortificación sobre el río Alzette, forma burg. Burguk significa castillo, y Lusiliana proviene del germánico Lutila, que es pequeño. Y el nombre Liechtenstein. Curiosamente, también tiene relación con un castillo. Liechtenstein debe su nombre a su dinastía gobernante, llamada así por el castillo de Liechtenstein, hoy ubicado en Alemania. Su nombre proviene de las palabras alemanas Licht, que significa luz o brillante, y Stein, que significa piedra. Uno puede imaginar que es porque las piedras usadas para construir el castillo eran brillantes. Si buscas fotos del castillo, parece cierto. Italia viene del latín Italia, aunque su origen es debatido e incierto. Una teoría es que proviene de la palabra Italoi, que usaban los antiguos griegos para referirse a una tribu que vivía ahí. Algunos mencionan que los nativos de la península adoraban un ternero llamado Vitulus en latín, que después se transformó en Italia. Un tercer grupo cree que proviene de la palabra osca Vitelliu, que significa tierra de ganado joven o tierra de toros, porque había muchos de estos animales ahí. Luego esto pasó al griego antiguo y latín. Los Osi también fueron un pueblo nativo en la antigua Italia. En Italia hay 2 microestados sin litoral. El primero es San Marino, cuyo nombre es probablemente de los más sencillos vistos aquí. En 301 después de Cristo, para huir de la persecución cristiana, la república habría surgido de ello. Siguiendo con el tema cristiano, está la ciudad del Vaticano, cuyo nombre probablemente viene del antiguo asentamiento etrusco Vatica,
proviene del latín vaticinor, que significaba oráculo. Algunos dicen que proviene de la diosa etrusca Vatica, del inframundo y la adivinación. Quizá ambas teorías tengan algo de verdad. Parece más cierto, aunque algunas fuentes dicen que la colina era primero un sitio de entierro. Por eso, según la tradición local, San Pedro estaría enterrado ahí, haciendo de este un sitio de culto cristiano y luego la sede de la Santa Sede. Ahora, Malta. Su nombre viene probablemente de la palabra griega melit, que significa lugar de miel, refiriéndose a las islas, sus abejas nativas y la producción de miel. Moviéndonos completamente hacia el norte, tenemos Dinamarca. Proviene del antiguo nórdico Danmork. Básicamente significa tierra de los daneses o marca de los daneses. Marca era bosque o tierra fronteriza. La tribu Dani es considerada local, aunque algunos dicen que su nombre podría venir de la palabra germánica tene, que significa tierra plana. Dinamarca no tiene montañas ni colinas. Siguiendo por los países nórdicos está Noruega. Noruega se diferencia de otros países porque tiene 2 idiomas y 2 endónimos, Nord en Bokmal y Noreg en Nynorsk. Ambos significan lo mismo y se traducen como Norway en inglés, que proviene del antiguo inglés Nordveg, mencionado alrededor del año 880. Por primera vez significa algo como Camino del Norte o Camino que lleva al norte, que es como los anglosajones se referían a la costa atlántica de Noruega. El nombre de Suecia en inglés proviene de una palabra del neerlandés medio del siglo XVII. Svealand en neerlandés significa tierra de los suecos. Los alemanes la llamaban Sverige, reino sueco. Esto se relaciona con el endónimo sueco Sverige, y ambos provienen del antiguo nórdico Sviariki. Sverige se compone de Svea, tribu sueca local, y Rika, que es reino. Finlandia compite con San Marino. Significa tierra de los fineses, los habitantes locales. Este es nuestro exónimo en inglés. El endónimo es Suomi. Su origen es incierto, pero la teoría principal dice que viene del finés Suoma, tierra pantanosa, o Suamo, escama de pescado. La primera opción tiene más lógica. Islandia significa tierra de hielo. No hay mucho más que decir. En Europa continental, uno de mis países favoritos por su etimología es Austria. El nombre en inglés proviene del alemán Österreich, que significa reino del este u oriental. Curiosamente, esto fue una traducción del nombre latino Marchia Orientalis, que significa frontera oriental, y que después tradujeron los alemanes. Eslovenia y Eslovaquia parecen compartir su etimología, así que podemos cubrirlas juntas. Ambas parecen significar tierra de los eslavos. Eslavo se refiere al grupo étnico de personas que habitan Europa central y principalmente oriental, así como los Balcanes. Parece provenir del latín medieval sclavus, pero otras teorías insisten en que viene de la palabra protoindoeuropea eslovo, que significa personas que hablan el mismo idioma. A diferencia de la palabra eslava nemsi, usada para extranjeros como los alemanes por su idioma incomprensible, muchos sostienen que el término inglés slave proviene de slav, ya que en la Edad Media los eslavos eran frecuentemente esclavizados. No estoy seguro si es cierto, pero sería interesante. Chequia, o República Checa, toma su nombre de Česko. El origen se atribuye a la tribu Checi y su líder Čech, quien los llevó a la región. Antes se llamaba Bohemia, por la tribu local Boi, que significa pueblo pastor o guerrero. Hungría está cerca, y su nombre no proviene de que sus primeros habitantes fueran muy hambrientos, aunque eso no es cierto. Hungría es un exónimo derivado de Hungaria, que se refería a la tierra de los Ungri, el pueblo que viajó desde la estepa y conquistó esas tierras. A estas personas también se les llama magiares, y el endónimo de Hungría es Magyarország. Magyar proviene del proto-úgrico. Monk es hombre y eri linaje. Polonia, cuyo nombre nativo es Polska, deriva de los polanos, tribu eslava occidental que habitó la región primero. El nombre de la tribu viene del protoeslavo pol, que significa campo, por los terrenos planos donde vivía originalmente y que creo
aún caracterizan gran parte de Polonia. Bosnia y Herzegovina tiene dos nombres. Veamos su origen. Bosnia parece derivar del nombre del río Bosnia, que a su vez podría derivar del ilirio Basán, Estados Unidos. Proviene de la raíz protoindoeuropea beg, que significa aguas corrientes. Juro por Dios que muchos ríos del mundo solo se llaman río, porque su nombre solo significa eso. En el idioma nativo, Herzegovina significa tierra del Herzog, y Herzog proviene de la palabra alemana para duque, originada del título de un duque específico de la región, Stepan Vučić-Košaca. En el caso de Croacia, su nombre proviene de una secuencia de términos antiguos que se remontan hasta el proto-osetio Surbat, que significa el que protege. Croacia es el exónimo. Su endónimo es Hrvatska, que viene del pueblo Hrvati que habitó ahí primero, aunque el origen parece ser el mismo. El término en inglés es solo una traducción latinizada. En los Balcanes, el origen del nombre Serbia es incierto. Existen varias teorías, pero la principal dice que proviene del protoeslavo SRBI, que significa alianza o parentesco. También puede significar protectores. Montenegro viene del endónimo local Krinagora, que significa montaña negra. Habla del monte Lovćen, cubierto de densos y oscuros bosques verdes. El país aún usa ese nombre, creo, y en inglés empleamos la versión latina, tomada de una inscripción veneciana. La etimología de Kosovo es de origen eslavo del sur, y parece ser un adjetivo serbio, kos, que significa mirlo, que por cierto es el símbolo principal en la bandera de su nación hermana, Albania. El origen de su nombre es distinto, relacionado con la tribu iliria Albani, cuyo nombre proviene de la raíz Alp, que significa colina o montaña. El endónimo del país es Shqiperia, derivado de Shqip, que significa hablar claramente, similar al término eslavo. Macedonia del Norte se llama así por la región griega, ya que está al norte de ella. Proviene del griego makednos, que significa alto, posiblemente por la estatura de los habitantes. Así, significaría tierra de gente alta. Grecia también es un exónimo en inglés, deriva del latín Gracia, que viene de la tribu graciana de la antigua Grecia. El endónimo es Elas o Helada. El nombre tiene sus orígenes en la figura mitológica de Heleno, hijo de dos figuras que habrían sobrevivido a una inundación causada por Zeus, para destruir a la humanidad, y luego ser el padre fundador de los griegos. Bulgaria recibe su nombre de los búlgaros, una tribu turca que emigró allí desde lo que hoy es Rusia y las estepas de Asia Central. El nombre de la tribu podría venir de una palabra prototurca, que significa sacudir o mezclar, aunque no tiene mucho sentido. Otros lo vinculan con la antigua palabra nativa bilgerón, que significa personas de tierras lejanas, lo que tendría más sentido por la historia de los búlgaros. Rumania también tiene una etimología muy interesante. Proviene del latín Romanus, que significa de Roma, probablemente relacionado con la colonización del territorio por parte del Imperio Romano. Antes de los romanos, era Dacia, llamada por las tribus dacias. Moldavia toma su nombre del río Moldava. En la creación del Principado de Moldavia, el origen del nombre del río seguía siendo incierto. La leyenda afirma que el nombre viene del perro de un príncipe, Molda. Aunque es poco probable, no es imposible en Ucrania. El nombre se interpreta frecuentemente como proveniente del antiguo término eslavo para tierra fronteriza, ya que la palabra krajina derivaría de la raíz protoindoeuropea kraj, que significa borde. Por supuesto, esto podría significar tanto el borde de un territorio, es decir, tierra fronteriza, como el filo de una herramienta cortante. Así que supongo que depende de ti. Bielorrusia puede traducirse como Rutenia Blanca. El término apareció en tiempos del Imperio Ruso, cuando el zar se titulaba zar de todas las Rusias, la grande, la pequeña y la blanca. Rutenia era la versión latinizada de Rus para nombrar esas tierras. No sé por qué se le dice blanca. Existen varias teorías. Algunos dicen que fue por la vestimenta tradicional, otros por su relación con el oeste o porque estaban más cristianizados. En realidad, no es seguro. Y sobre Rusia, cuya parte principal está en Europa, recibe su nombre de los primeros vikingos rus que vinieron de Escandinavia y gobernaron a los eslavos. El origen del nombre Rus es incierto,
pero una teoría lo vincula con la palabra nórdica rud, que significa remeros. Tiene sentido, llegaron a Rusia por mar. Georgia, aunque está en el Cáucaso, es un país europeo. Todos los exónimos probablemente derivan de Gorgon, la designación persa para los georgianos, que significa la tierra de los lobos. Ese es un nombre bastante genial. El endónimo es Sakartvelo, que significa tierra de los kartvelianos y proviene de la región central de Kartli. Armenia también es europea. El exónimo proviene probablemente de la palabra urartiana Armini, que significa habitante de Arm, y estaría ligada a la tribu Urumú, la primera en asentarse. Su endónimo es Jai o Jaistán, de origen desconocido, pero posiblemente derivado de palabras antiguas como Hati, Hayaza o Haik, ligadas a términos, lugares o figuras antiguas. Azerbaiyán es menos europeo culturalmente, pero está aquí, así que lo incluiremos. El nombre proviene del antiguo término persa Atropaten, que significa tierra de fuego o protegida por el fuego. Esto se refiere tanto a la quema natural de depósitos superficiales de petróleo como a la religión zoroastriana, que adoraba el fuego y fue predominante ahí. Turquía es técnicamente parte de Europa en Tracia Oriental. Su nombre en inglés viene del latín Turquia, tierra de los turcos. Turco proviene de la migración de pueblos túrquicos en Asia y del término antiguo turuk, que significa creado o fuerte. Curiosamente, una forma temprana del mismo nombre puede reflejarse en la forma de Tiele o Tuyue, un nombre que los chinos dieron a las personas que vivían al sur de las montañas de Altai en Asia Central, algunas de las cuales tenían forma de casco, por lo que el nombre significaría casco. Este es el lugar de donde la mayoría de los turcos migraron inicialmente. Ya que la región de Turquía que está en Europa es Tracia Oriental, también podemos aprender sobre su significado. Parece provenir de la antigua palabra griega thraix, que se refería a la tribu local, a la que luego llamamos tracios. Estos son los posibles orígenes del nombre de cada país europeo. ¿Acerté con el tuyo? Si ves un error o tienes información extra, deja un comentario. Recuerda que la mayoría de estos orígenes son inciertos. Hoy el Muminkak es uno que creo no he mostrado antes. Para ser honesto, me recuerda al Doctor Strange. ¿Así se llama? El tipo de Marvel. Y sí, solo está pasando el rato con su sombrero negro y capa roja. Parece que hay una situación de doble luna. Tal vez está mirando hacia Tatooine. No, eso es un doble sol, no una doble luna, y él tiene una pantera.